minu kodukohas Värskas müüdavad apelsinimahlade C-vitamiini sisaldust. Ma esitan siin oma teadustööd õpilaste tervislik vahepala. Meil klassijuhataja soovitas, et kuna ma ise pean tegema järgmine aasta uurimistööd, siis soovitas, et meil tulla siia vaatama ja tutvuma teemadega, et äkki meil tuleb endal mõtteid selle jaoks. Et emotsioonid on väga hea, et ma olen väga palju huvitavaid mõtteid saanud siit. Mulle endale meeldivad sellised katsed, et mulle meeldib neid vaadata, et kuidas nad on kõik neid selgeks õppinud ja oskavad neid hästi esitada ja tunnevad rõõmu, et nad saavad neid teha siin. Mulle meeldis ühe õpilase teadustöö, kes oli vist ka Rakett 69 saatesse Alex Avalain. Tema tegi seda alumiinium ja õhuga töötavad patareid. Loodusmuuseum on siin festivalil väljas müstilise ürgmere näitusega, et oleme võtnud hunniku Eestist leitud kivistisi, nende põhjal taas loonud selle elu, mis siin kunagi 100 miljonit aastat tagasi oli. Ja me oleme pannud selle virtuaalreaalsuse prillidesse, et oleks siis ikka võimalikult tehe tunne. Ma nägin, et ma alus olin nagu vee all ja siis lõpuks see vee all nagu kogu aeg muutus. Lõpuks tekisid vee alla puud. Ja siis veel dinosaur. Mulle hästi meelib see, kui vaimustuses on just need teaduspoolel lapsed oma tööst, et kui sa neil tegi küsid, kui entusiastlikult nad sellest räägivad, et tekib endal ka see, et oleks tahtnud ka midagi sellist teha. Osaleme erinevates töötubades ja niisama vaatame ringi. Me käisime näiteks, tegime ise puu peale, põletasime ilveseid. Me õppisime nagu rääkima ja keerama ja kõndima panema robotit. Et sellised noored 9. klassi lapsed teevad nii põnevaid asju, et mina mäletan, mina küll sellisel ajal veel ei pidanud sellist uurimistööd tegema, et see on väga kihvt minu jaoks. Kindlasti on vaja koolis õpilastele neid selliseid ilme näidata ja neid kalavõrgu probleeme, mis on unustatud merre ja nii edasi, et just näitlikustada.